Jadi kan Kabeh pun ureueng nyang hôi na. Kiban ko? Mantong tadeungoe bak indatu teuh zikir keubangsaan. Pat leumo Jawa asèe cukup palé ipeubangai ureueng Aceh. Jadi udép uroe nyoe até lagèe bak nunyoe, meunyoe taduek inoe saja ureueng droeneuh timang. Timang meunoe. Jadi teuingat teuh nyoe berarti 20 thon damé barô na umu 20. Berarti meunyoe beukah meucit itacah lé teuntra bak ulèe teuh hana puléh nyoe. Tanggai lé rumoh gudong mantong na. Tutoe gudong mantong na. Ureueng peubuet, ureueng lawan Indonesia nyan mantong na. Meunyoe watèe kudeungoe haba peuék gubernur untuk jak bantu peujuangan, hai lôn beulakai. Ma meunyoe ineuk peugah, tamuprang sabe keudroe-droe. Dak beudroe teuh that meunyoe ka idong Indonesia kan ka jeuet keulawan cit. Karena jameun kan muprang sabe-sabe Aceh cit. Nyang Aceh rot Aceh droe tulen dong saboh, dong rot Jawa saboh. Nyan meunyoe lagèe nyan lôn kheun kiban payah kudong. Kabeh pun ureueng nyang hôi na. Kiban ko? Mantong tadeungoe bak indatu teuh zikir keubangsaan. Pat leumo Jawa asèe cukup palé ipeubangai ureueng Aceh. Jadi, nyoe lôn sampaikan perasaan mantong dia. Berarti lôn peulitek hana datong. Jadi udép uroe nyoe até lagèe bak nunyoe, meunyoe taduek inoe saja ureueng droeneuh timang. Timang meunoe. Jadi teuingat teuh nyoe berarti 20 thon damé barô na umu 20. Berarti meunyoe beukah meucit itacah lé teuntra bak ulèe teuh hana puléh nyoe. Tanggai lé rumoh gudong mantong na. Tutoe gudong mantong na. Ureueng peubuet, ureueng lawan Indonesia nyan mantong na. Meunyoe watèe kudeungoe haba peuék gubernur untuk jak bantu peujuangan, hai lôn beulakai. Ma meunyoe ineuk peugah, tamuprang sabe keudroe-droe. Dak beudroe teuh that meunyoe ka idong Indonesia kan ka jeuet keulawan cit. Karena jameun kan muprang sabe-sabe Aceh cit. Nyang Aceh rot Aceh droe tulen dong saboh, dong rot Jawa saboh. Nyan meunyoe lagèe nyan lôn kheun kiban payah kudong. Meunyoe lôn meunyoe ka idong rot ureueng poh bansa nyan ka kukira lawan. Inoe kiban ka teuh lagèe nyan. Ilôn nyan agak nyang keuneuk punyueng-punyueng. Teukupike kiban ka sang meunyoe kukira ilôn. Meunyoe lagèe uroe-uroe seupôt, ha, cit nyoe. Itakée ngon tajak urus surat kueh meuh. Geutanyoe hai bi surat ilét teuh. Na kueh ateueh meuta raseuki keunan kan. Tapi watèe peuteubiet PT surat dari Jakarta ka jeuet. Nyai droe ku nyang pih hai kupike. Dan igumpal lagèe nyan cit, meunyoe tajak teuh kueh meuh idrop. Tapi moto bego muploh boh. Ina hana itreun-treun. Hana itreun-treun, ikueh aju. Meunyoe tanyoe jak idrop. Kiban kau. Lôn hana utoe peugah, teuma. Oke, baik. Terima kasih Teungku Kali Limong untuk Bajumi. Nyoe lagak that deungon su'um-su'um lôn peugah lé lôn laju beuh. Oke, göt. Nyang droeneuh peugah nyan, nyan banmandum itamong lam 10 boh dominasi nyang ipeugöt lé kolonial. Jadi, pat pih mantong kolonialisme di ateueh muka donya nyoe, nyan awak nyan akan deungoe nyan. Na 10 boh cara nyan. Nyoe ingat beugöt beuh. Nyang keuphon dominasi militer. Nyang keuphon nyan. Pakon ipakèk dominasi militer, baik Kapolri maupun TNI trok bak bagi baja boh keu padé pih roh awak nyan. Trok bak peresmian irigasi pih roh awak nyan lam kampung-kampung nan kalon. Nyan adalah strategi utama kolonial untuk ikontrol kekuatan militer dan kekuatan serdadu jih lam masyarakat, supaya ureueng gampông bubé geudong seumike pakiban cara peumeurdeka droe. Nyang ikheun komando teritorial, sektor kontrol segala macam, bla bla bla, nyan untuk dapat saboh watèe ka lôn peugah. Jadi, nyang keudua, mengendalikan sumber daya geutanyoe, Teungku Kali Limong. Pakon droeneuh hék watée neujak keu rumoh neuba catok, neuba u beulangong ngon indang, meuhai bi lé wang itam. Karena pakon? Karena sumber daya nyan kan dikendalikan lé awaknyan, baik dari BUMD maupun BUMN maupun ata khalayak masyarakat. Troh keunan dikendalikan, maka dipeuudeblah preman-preman lokal ataupun preman gampông. Jadi, meurusan lé geutanyoe ngon preman gampông lé meurusan. Ujong-ujong watée baru meurusan baik Danrem ikheun peue, meurusan Koramil, Kapolsek dan segala macam. Jadi, nyan dipeunan dengan dikendalikan sumber daya alam. Contoh jeuet neukalon ata nyan kan bak ureuëng kueh mon minyeuk, jalan tol Peureulak dan sebagainya. Lé nyan bak ureuëng jak meuindang meuh, baik di Gumpang, Takengon dan pat mantong nyang na. Alheuh nyan peupih mantong nyang meukait deungon sumber daya alam, baik nyan ata masyarakat pribadi ataupun nyan ata masyarakat umum, nyan banmandum na dominasi awaknyan, banmandum dikendalikan lé awaknyan. Treb ngon awai mantong. Meuseu droeneuh teumeung harta karun, troh bak neuteumeung harta karun pih dipertikaikan. Nyan adalah salah saboh itamong lam syarat keudua bunoe. Nyan banmandum ubé na nanggroe kolonial di ateueh muka bumoe nyan, nyan ipakée ata nyan. Apalagi NKRI, Neokolonialisme Republik Indonesia, nyan singkatan jih. Oke, jadi bék salah-salah paham ureuëng droeneuh. Lé nyan lom lôn bri lhée, ekspansi kekuasaan. Nyan ubé na kekuasaan, contoh lagée masa Soekarno dimiliterisasi. Ubé na pangkat-pangkat pegawai-pegawai nyan diduek lé mantan-mantan militer nyan. Nyan salah saboh ekspansi cara jih. Inoe lam kabinet Jokowi lôn kalon, baroesa, ka 63 persen ka indeks jabatan strategi nyan jingui dan jipakai ureuëng dari mantan militer mandum. Baik dari menteri, contoh lagée si Luhut, si Tito, rakan jih dan segala macam. Oke, lheueh nyan lom di lokal ataupun di daerah, nyan kadit nyan, kanit ikheun ataupun kabid nyan, nyang terutama that nyang itinyok di Jakarta, pasti na biek Jawa nyan. Di Aceh uroe nyoe ka 65 persen. Oke, nyan itamong lam lumboi lhée bunoe, ekspansi kekuasaan. Lheueh nyan lumboi peuet, migrasi warga penjajah. Lôn sabe lôn seupil inoe, warga transmigrasi jibi tanoh, jibi rumoh, jibi sertifikat. Nyan adalah bagian daripada proyek kolonialisme ateueh bangsa laén. Proyek nyan khusus ipeugét lé bangsa Jawa ateueh bangsa Aceh, Borneo, Sumatera, Papua dan lain sebagainya jih. Alheuh nyan lumboi limong, pemusnahan sejarah dan budaya. Jadi uroe nyoe untông ureuëng meu'en seudati hana ijampu lom ngon ureuëng meu'en kuda lumping. Mungkin saboh saat akan teujadi ata nyan. Jadi imusnah budaya geutanyoe supaya tanyoe gadôh banmandum deungon alasan nasionalisasi budaya. Nyoe contoh lôn peugah lagée kheun jikir kebangsaan nyan. Nyan salah saboh nyang acara untuk peukong kolonial penjajah di Aceh nyan. Maka jih ipeulahé jikir-jikir kebangsaan nyan. Hantom tadeungoe bubak ma teuh hantom tadeungoe nyan. Nyang ka meulai nyan teungku-teungku Pancasila jak cop kupiah mirah putéh singoh ataupun nyang inong-inong cop jilbab mirah putéh nyan. Jeuet pantô singoh. Nyan nyang tapeugah nyan. Oke. Nyan pemusnahan sejarah dan budaya nyan kali peugah bak rumoh gudong. Oke. Direuloh dasar nyang kana nyan sehingga ipeugah masjid dan segala macam jih. Nyan salah saboh. Meunyoe masa Soeharto jameun jibloe bina kitab-kitab ureuëng Aceh, kitab-kitab jameun jibloe deungon harga nyang meuhai. Supaya pakon? Supaya jeuet ipeumusnah. Supaya tanyoe gadôh ubena. Sehingga aneuk cucoe uroe nyoe gadôh kuah batée jeurat, mita keulayi arsip-arsip nyan. Oke, lumboi nam, menghancurkan moralitas. Nyoe paling penting nyoe. Karena nyan dipeureuloh lé awaknyan nakeuh moral dan tingkah laku bangsa geutanyoe. Biadab nyan, lagée ipeugét lé Amerika keu bangsa Indiana ideh di Amerika Latin ideh. Meunan cit lagée ipeugét bangsa Uighur lé Cina, lagée ipeugét bangsa Arakan ikheun lé Myanmar. Nyan ipeugét, nyan itamong lam poin keunam, ipancô moralitas, sehingga ureuëng Aceh nyoe munafék, hana geuteupat mat, hana geuteupeue tahaleueng-tahaleueng, watée geupeugah haba beurlagak dua dimensi sabe-sabe. Rot beutôi pih nyoe, rot salah pih nyoe, pokok jih dong teungoh sabe-sabe, hana beurani untuk cok tanggung jaweueb dan risiko. Lumboi tujoh, konflik pecah belah. Contoh lagée partai lokal, Nyan memang sengaja diciptakan lé kolonial supaya ureuëng Aceh beupeucah beulah. Phon lôn peugah, diadu antara GAM ngon rakyat dilée. Ka, lé diadu GAM ngon rakyat, lé nyan dipeupeucah GAM. Maka jih ureuëng-ureuëng rundeng MoU nyan lam sithon hana meusigoe pih geuduek geupeugah haba beusama ataupun geutelepon dari keudroe. Pakon? Karena ka itamong lam sistem geutujoh bunoe. Konflik peucah beulah. Jadi peugah geutanyoe lagée cupé rhot ateueh seumén keunan pré laju. Nyoe bahaya Teungku nyoe. Oke, nyoe konflik peucah beulah nyoe memang itanom isusupi nyoe. Lé peupeucah GAM membagi dua karena PNA ngon PA. Lé nyan peupeucah GAM ngon masyarakat. Lé nyan peupeucah masyarakat ngon teungku lom inoe ka lahé partai. Lé nyan peupeucah lom teungku ngon teungku lom gara-gara partai lokal. Nyoe salah saboh strategi musoh untuk jipeugadôh geutanyoe. Lé nyan lom ka lheueh geupeugah lé Tumin nyan racun, tapi hana geudeungoe. Karena nyang poh ulama na keuh ulama, nyang poh teungku na poh teungku, nyang poh ureuëng Aceh nyang keuh ureuëng Aceh. Jadi masing-masing na kelas, na grade ikheun na, ka lheueh dikelas lé awak nyan mandum. Lumboi lapan. Represi hukum kolonial. Jadi represi hukum kolonial nyoe segala lini tanyoe dipacu hukum tanyoe. Na awak meudawa malam baroe antara tentang hukum nyan, 13 boh poin, lôn teuingat rupanya lam lumpoe nyan. 13 boh poin. Lé putra geurabon poin mandum. Jadi ata nyan itamong lam poin lumboi lapan, represi hukum kolonial. Jadi diadu hukum. Lé diadu ubena ahli pikir, ahli nyoe, ahli jih, mudawa meuapui, ka iteubiet fatwa, ban ka iteubiet fatwa geugubal ikheun, geupeunai geusidang, ban sidang ka lahé saboh produk hukum, beugeucok geujok u Jawa, ipeugah ju nyoe meukaleueng ngon undang-undang 1945, nyan contoh trang that dikeue mata. Nyan salah saboh ikheun represi hukum. Di nyan lumboi sikureueng, kontrol informasi, dijaga informasi geutanyoe. Contoh lagée di ngui koran Serambi. Nyan koran Serambi bék dipike Teungku pakon beurita Teungku Fajri hana ipeuék bak koran Serambi, seudangkan nyoe talai watée geutamong Teungku Fajri kantô PBB. Nyang hana tateupeue bak bansa Aceh watée geujak Teungku Hanif bagai keudeh u parlemen Yunani, nyan hana tapeugah. Nyan rahsia, rahsia negara lagée jak awak Jokowi keudeh u Amerika ka hana mandum ilôn bak geutanyoe. Nyan meunan. Jadi koran Serambi Teungku pakon hana ipeuék nyan padahai bi Aceh mandum keureuja inan. Ka hana Batak meusaboh keureuja inan, hana Jawa meusaboh, paling tukang nyang edar-edar koran sagai. Tapi han ipeuék beurita nyan pakon, karena nyan dikontrol koran nyan lé penguasa lokal. Jadi nyan itamong lam poin ketujoh, kontrol informasi. Media, pendidikan dan semua ruang-ruang publik dikontrol dan dikendalikan untuk mempengaruhi persepsi rakyat terjajah. Jadi ata nyan jingui untuk jipeukong kolonial Indonesia, kon jingui ata nyan untuk jipeukong Aceh merdeka. Lheueh nyan lom, tujuannya agar rakyat terjajah membenarkan dan menguatkan narasi penguasa penjajah. Nyan nyang bibi narasi bak opini Serambi. Nyan mandum gatéh-gatéh kolonial nyan, nyang peukong ateueh muka bumoe Aceh nyang bansa murka blah di laôt. Sehingga bansa Aceh terjajah masa membutuhkan di kolonial penjajah. Gadôh watée nyoe, bak tabaca-baca berita-berita bangai nyan. Lumboi 10, perkuat sekutu asing. Jadi ipeugét acara ijak keunoe, ijak keudeh, ipeuleumah lé, ipeuleumah saléh droe Jawa bangsat nyan bak muka donya, bahwa itueng aneuëk geutanyoe Aceh ba sikula luwa nanggroe, jipeugét kerjasama warga asing, jiba investor dari luwa nanggroe, jak cue nanggroe-nanggroe geutanyoe. Nyoe lôn deungoe berita sahé that di Aceh, nyang jantho nyang ka 15 kilo, nyang 15 ribée kilo ka ibloe tanoh lé pengusaha luwa. Maho pengusaha-pengusaha Aceh dia tateupeue investor nyan ureuëng meubisnis untuk meraup keuntungan berkali lipat. Jadi pakon han yue iolah lé Pemda ka jeuet, pemerintahan daerah ataupun jimita investor lokal ka jeuet. Jameun kapai-kapai ék tabloe, takkan uroe nyoe taneuk peugét sipupuih harôh na investor nyan ka pungo ureuëng geutanyoe Aceh. Jadi 10 boh poin nyan, nyan beuneupeurunoe bak rakan-rakan banmandum. Beuneuteuoh lé ureuëng droeneuh, toh kolonial, toh kon kolonial. Demikian, terima kasih. Assalamualaikum. Salam. Nyan hana isé lôn nyang kualami lom baroesa. Jadi ban-ban lheueh damé. Jadi droe na lampôh di keubon nilam na, keubon nilam berarti tangsi. Wakoh. keuhée, kuat koh keuhée. Gampông pandai pakai bak seuntang, bak bayu, nyang pih ubé-bé. Yum pih cukôp hai, si kubit lhée peue. Keumeunai lé ka hana péng tabloe kayée. Hai padub kubit ka lam ateueh lôn kayée ubeuet. Bak aneuk kayée watée taputôh kayée beuet, pane jeuet tapeugét keu rumoh. Hana tapeugét. Jadi meukuat cok treuk becak, kueh treuk di lampôh. Mai lampôh keunan bak kayée nyang bak jambé glé nyan. Bak jambé glé. Rupa jih idrop. Idrop di dapoe kali dakoh idrop. Watée idrop maka keu deungon atoran nyang ka meutuléh hana pat kupeugah haba bor. Lé nyang meukukalon teuk rupa jih lôn mantong idrop. Baroesa meutritin lewat ngon moto tritin, keu indong le tritin. Rot keu peuet boh ban. Rot likot lapan boh ban. Teuhah aju lam moto kontainer raya ipeuék aju. Jalan Banda Aceh Medan. Nyoe berarti meunyoe barô trok sekitar 11 uroe. Hana idrop. Ikei umpai lampôh droe koh keu idrop. Nyi peugah, nyan hanjeuet kayée glé. Mai di gampông pandai kayée. Bak u, bak geurendong, bak puték, bak mulieng. Meukiban tapeugah keu alat rumoh. Meunyoe awak nyoe hana idrop-drop kalon. Maka jih meunyoe lagée nyoe udeb sabe lam atoran, jangan pun geutanyoe ureuëng Aceh dasar na nanggroe. Beuhana nanggroe pih hai tameudeb lagée nyoe tacah dan sabe-sabe. Tanoh droe dan neupeudroe hana takoh keu droe. Pane nyoe meunan. Dak meunan jak jok gaji meusaboh rupiah jih pajak tampre tabayeue. Nyang brat seudeh that nyang kukalon lé lôn, nyoe seudeh beutôi-beutôi, keubi-keubi. Nyoe ci neubayangkan. Ureuëng geutanyoe geukeureuja 85% kon bak peumeurintah. Nyan geuilah daya ureuëng geupeuikula aneuk, geujak jok beuet aneuk. Tieb thon meuploh ribée droe aneuk manusia nyan nyang cukôp hana peugah habéh péng. 5 thon sigoe gohlom na dibuka PNS. Adak na pih nyan ureuëng nyang na mat kuasa leupah. Oh, teukeudi na péng beuna mat cék. Geutanyoe apa-apa sireubai beucarang han leupah. Beucarang nyan han leupah. Nyan ban ukoran. Man kiban cara dia peugah adé. Man lagée nyan soe jeuet teurimong keucuali geutanyoe ci ureuëng pike udeb keu pruet droe teuh sagai. Tapi meunyoe tinggai teugeusyara han dum nan pungo geutanyoe. Trok bak lam TikTok inoe bana tapolitik ka beungéh keu geutanyoe peugah Aceh Merdeka, meudeh jih. Mangat até teungoh ka meupartai siat nyoe keubu ka peugah keudeh. Eunteuk watée ka puléh pungo meusi, ka sadar geuh lagée lôn, oh, ka jak keunoe. Nyang namun ka hai tapeubuet tapeugah, ka hai tapeugah bék luwa keu gob peugah. Nyoe nyang keuneuk lôn bi cuntoh lam TikTok nyoe le, tapi deungon garéh nyang gasa. Kon ngon leumbut, nyang gasa. Bék hireuen rakan, geutanyoe punya cara pike maséng-maséng. Tapi meunyoe kupeugah bacut-bacut, pasti teugleng nampak. Nyang jeulaih, lôn nyoe ureuëng gohlom peureunah teubiet dari gejolak Aceh. Dan nyang lôn peugah nyan uroe nyoe, sineuk bék jeuet keu fitnah. Meunyoe ureuëng Aceh koh kayée lam lampôh droe-droe, bubak jamé jih, ka ipeugah brat. Tapi meunyoe teubiet u luwa Aceh nyan hana sidroe. Meunyoe kueh méuh idroe, tapi sijak u Gumpang, u Takengon, u Labuhan Haji jak. Ya kalon. Bego dum hana idroe. Peue nyang peugah kon? Meunyoe kon jak, ya kalon. Nyan uroe nyoe, kiban salah ureuëng droe nyang ureuëng droe peugah. Teutap tausaha keunan seumampu droe teuh. Meunyoe lôn teutap talanjutkan demi keadilan. Hanjeuet piôh. Meunoe kong kupeugah, tanyoe sabe-sabe Islam nyoe. Jih Islam, nyoe Islam. Bék meukheun-kheun, meunyoe ka kadang rot bé dak salah nyan rot na keujak, rot deh, rot deh keujak aju. Tapi watée ka meukheun-kheun hana sadar geutanyoe saboh-saboh Islam ka tampakée. Ka tapeusukses. Tujuan gob untuk ipeulheueh geutanyoe. Uroe nyoe ka teujadi. Beutôi nyang lagée ureuëng droeneuh peugah, inan mantong, tulak kantô, teutap merdeka. Teurimong gaséh. Nyoe kuat sebeng ya, jeuet that trép taduek inoe, that trép taduek suwoe mulée dak jeuet beusingoh aju tapeujak. Ka meunan rakan-rakan mandum beuh. Lakée idin. Göt, teurimong gaséh. Ho Cék Ro ka. Nyoe ka trok watée keu Cék Ro peugah haba. Silakan Teungku Lalungkiek. Buka ju mik Teungku Lam Lukiek. Terima kasih, Bro. Dan salam mulia keu bansa lôn. Semoga beucepat sadar daripada penjajah-penjajah nyang jajah geutanyoe. Kan meunyoe bak lôn jroh that pendapat-pendapat lagèe nyan kan. Man jinoe solusi deungon kondisi uroe nyoe kamoe rakyat jeulata peue jeuet nyang jeuet tapeulaku nyang na keupeuntengan nasional bansa teuh nyang bèk meuuntông gob. Meunan mantong, Yang Mulia. Sementara nyang jeuet tapeulaku lé geutanyoe pernyataan sikap geutanyoe selaku bansa Aceh Merdeka, tatuléh Free Aceh Merdeka bak keureutah suara. Jadi harôh peugöt saboh departemen coret-coret lé geutanyoe bansa Aceh. Karena nyoe peunteng that nyoe. Nyoe bacut lôn seupil laporan thôn 2000. Front dalam bahasa Aceh keudroe. Nyoe salah saboh proposal nyang tanyoe tiek dan tanyoe bagi keu meja-meja donya nyoe. Nyoe sebagai bukti nyoe. Jadi watèe lôn awai, nyoe ata nyoe jimat nyoe lé soe nyoe, satpam nyang jaga nyan ataupun polisi sengaja tayue mat dan tacok gamba nyoe. Dan jeuet tapeugöt keureuja saban untuk ata nyoe takirém di luwa nanggroe sehingga jeuet keu saboh momen pernyataan sikap selaku bansa Aceh nyang hana tem peukong sistem kolonial Indonesia di Aceh. Nyan salah saboh pernyataan sikap geutanyoe. Arti jih geutanyoe ngon Jawa nyan ka muntah teuh takalon. Dan dak ipeugah haba pih nyang pro-pro blah nan memang ka luwat teuh, ka luwih teuh. Jadi awaknyan ka meudarah gapah mudeb lam keumunafikan. Beda ngon geutanyoe. Jadi nyan salah saboh pernyataan sikap geutanyoe. Bèk neupike hana efek teuga nyan. Meunyoe nyoe hana efek, ha mungken awaknyan jilawan dan di-framing peue nyang geutanyoe peugah. Meusti ata nyan na meuefek. Jadi, meunyoe jeuet neupeugah bak rakan-rakan modal polpen sagai sikrek, nyan neucok, neutuléh, neupeuviral laju. Ataupun meunyoe neukirém keu lôn untreuk, neuboh kode, nyoe dari pulan, dari pulen, nyoe sagoe pulan, gampông pulen. Nyan meunan leubeh jeulaih nyan ata nyan. Karena nyoe talawan secara sistematik, ya. Sistem nyang berperang inoe teungku-teungku di Aceh. Jadi, peureulèe kecerdasan bansa Aceh untuk seumiké. Nyang meunan Teungku. Jadi meunyoe untuk perang timbak pat beudé nyoe jih nyan, lhèe boh kapai kargo, arsip na bak ASNLF. Nyan ata nyang mantong kaseb nyan. Tinggai nyang sistem lagèe nyoe takalon. Meunan lé rakan sahabat bansa lôn bansa Aceh, meunyoe jeuet kali nyoe sigoe beukompak beubèk na provokasi atawa ureueng-ureueng provokator nyang framing-framing. Jadi, sehingga peue nyang geutanyoe meuheuet, peue nyang geutanyoe peugah nyoe troh bak cita-cita demi syuhada nyang ka maté, ureueng-ureueng tuha geutanyoe nyang ka jipoh, nyang ka ji-ilanya lé bansa murka nyang troh blah di laôt, bansa Pancasila geureuda. Terima kasih rakan sahabat, neutuka jumik tulak kantô sigoe geusapo meunan kopi.